Er þetta það sem þið kalla poplist? Friðurinn úti, almáttugur, það býr til expressó. Þetta meistaraverk. Við skulum ekki vera dæmi um það fyrir en ég búin að prófa. Burt með hendurnar, hann er minn! Það bragðast eins vel og það lítur út. Nescafé Dolce Gusto. Matur og menning er í boði Netto. Þú færð allt fyrir jólin í Netto. Netto, í jólaskapi. Í þessum þætti að mat og menningu ætlum við að kíkka á Ítalíu og allt sem henni snýr. Það er að sjálfsögðu pasta, pizza og espresso. Við kíkum í kaffibrennsluna á órista kaffibaun. Við hittum hann Ella og lærum munninn á milli cappuccino og espresso. Förum á bryggjun og fáum okkur alvöru eldbakaða pizzu. En við ætlum að versla okkur smá pasta í Netto fyrst. Jæja, það verður fátt ítalskara heldur en pasta. Og þegar kemur á pasta er til frumskúr af bæði lögun og tegundum. Ég búinn að velja hérna nokkra tegundir í körfu sem ég ætla að leika mér að. Og við byrjum kannski á þessu venjulega tagliatelle sem bara hveiti, egg, smá olía, smá vatn. Nú, svo hægt að fara sjálfsögðu aðeins hollari og öðruvísi leiðir. Og hér eru til dæmis komin með maís pasta. Það sem að ekkert hveiti kemur við sögu fyrir þá sem að vilja ekki borða það. Og svo það svona aðeins glúten minni spagetti og það heilhveiti og spelt pasta. Flott vara hérna. Og svo nú sumir sem að með ekki borða glúten og þá förum við til dæmis í þetta glútenlausa. Þannig að það til pasta fyrir hvert tilefni og fyrir alla. En þegar við erum að sjóða pasta okkar þá fáum við alltaf upp suðuna á vatninu fyrst, smá salt, smá olíu. Sjóðum þetta þangað til að pasta soðið en þó örlítið stökkt undir tönn og munið að ferska pastað. Það var aðeins minni tíma heldur en þetta þurrkaða. Pröfið það. Heba, við erum komin á bryggjuna. Mm-hmm. Þar sem að trúlega eini alvöru svona pizzu opnin utan Reykjavíkur er. Já. Það verður engin pizza, alvöru pizza nema þetta sé bakað í eldofni. Í alvöru ofni með það. Nei, má ég segja það? Ég, fyrir mitt leiti það þannig, sko. Okkur finnst það. Okkur finnst það, já, algjörlega. Jú, ég hérna sérstaklega líka ef þú ætlar að fara að fá þér svona ítalska pizzu. Já. Ég meina pizza þaðan, þannig að þá finnst mér það að ef hann bökuð ekki eldofni þá ertu náttúrulega bara að fá þér eitthvað brauð með áleggi. En Siggi, meðeigandi þinn var að segja mér náðan að ofnin, það þurfti að saga hlið úr húsinu til þess að koma honum inn. Já. 2 tonna ofn. Fliki, já. Þetta var nú verið smá æfinga. Þetta var alveg dálítið prósess, endalega bæði það að flytja hann frá gamla staðnum, sko. Já. Þurfti að gerast í skjóli nætur. Já. Og síðan að koma honum hingað inn, já. Þetta alveg svakalegur orð. Nokkur handtak sem að koma með því. Já. Og svona koma inn í líka þetta gamla húsnæði, sko. Já. Með svona ofn, það var alveg svo segir, þurfti að gera smá aðgerðir í kringu það. Já. Hver þín uppáhalds? Ég sé að Brian farinn að sveifla þessu svona, sko ég ætlaði eitthvað að koma og reyna að búa til pizzu handa þér. Ég hefði engan sjens í Brian í svona sveiflum, sko. Nei, sko þið lærið þetta náttúrulega ekki í kokkaskólanum, sko. Nei, þetta er ekki gert. Við þurfum náttúrulega að fá bara alvöru pizzabakara í þetta. Já, og það hérna pizza með parmaskinku. Verður ekkert ítalskara. Það verður ekki mikið ítalskara. Nei. Og hérna, hún heitir hjá okkur Pollurinn, þessi pizza, matseli. Horfir út á Poll. Já, horfir út á Poll og borðar ítalska pizzu. Ég meina, það gerist ekki mikið betra. Og það hérna, sko nöfnin á pizzanum okkur er öll svolítið tengt hérna. Bæjartengt, já. Þorparinn og Brekkusnýill. Já. Og svona. Það er Sigurður sem kom með þessi frumlegu nöfn.
og hérna og við samþykktum þau því að þeir eru svolítið skemmtileg. Gaman fyrir ferðafólki? Já, algjörlega. Og spyrja út í af hverju heitur Af hverju heitir þetta þetta? Já. Þannig að nafni kannski tengist ekki beint Ítalíu. Nei. en áleggið. En þetta mín uppáhaldspizza en ég svo sem segi eins og þú, ég gæti ekki búið hana til svona sjálf sko. Nei, ég náttúrulega sko í stundum ég að elda í svona þáttum. Já. En ég held við látum bara Brian Já, ég held stinga þessu í ofninn. Tillum okkur fram. Já. Ég held það. Ho fatto errori che ripensandoci non farei. Ma questo mondo di bello tu chi non sbaglia mai. Ah, tutta colpa di quell'attimo di gelosia. Io quella notte no, non dovevo andare via. Ero convinta sarei riuscita a cambiarti un po'. Ero sicura che non mi avresti detto di no. Io ti volevo in una vita che non era tua. Io dicevo ti amo, tu mi dicevi una bugia. Ah, la felicità. Helgi, við erum komin í kaffibrennslu Akureyrar. Það rétt. Þannig að þetta lyktin mjög góð. En hér erum við með tvennslags baunir eða hvað? Þetta sama baunin fyrir og... Þetta hérna er kaffibaunir frá Guatemala. Já. Og þetta er óbrenndar baunir. Og það eru svona grænar? Já, grænar. Og þetta er eins og þetta er berinn eins og þetta er frægin af kaffitrínu. Já. Og þau eru unnin á ákveðin hátt og svo erum við búin að brenna hérna þannig að þið sjáum munin á Það engin smáræðis lítar munur Þannig að það ekkert bragð af þessum grænu baunum Og það eru svona miklu léttari þessar brenndu Já, það er skila einhverju í brennslunni Já, það er hérna rýtnaðum svona 15-20% Þannig að þegar við brennum þetta. Og hvað eruð þið að taka hérna inn mikið af þessum óbrenndu svona ári cirka? Ég svona rúmlega 500 tonn. 500 tonn? Já. Þannig að við Íslendingar við drekkum þá eitthvað kaffi ennþá. Já, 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 já. Þetta er svona í tísku bylgjum sko, stundum þetta eitthvað holt og svo verður það óholt á mánudegi og aftur holt. Já, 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 já. Þetta er hérna mjög hollur drykkur en Þetta er mjög vinsælt núna og er að aukast kaffineysla hjá yngra fólkinu. Já. Þannig að við lítum bara björtum augum fram á veginn. En ferli, þið fáið baunirnar hérna inn í sekkjónum og svo eruð þið með risastóra brennslu vél og þar sá ég hann manna standa vaktina. Já, já. Það er ekki hans fyrsta vakt heldur. Nei, hann búinn að vera hérna í tæp 67 ár. Starfsaldur. Já. Þannig að hann er búinn að standa við brennsluvélina í þessu húsi alla við fluttum hingað 57. Já. Ja, vissu var ég ekki þá en Nei. en þá komum við hérna húsnæði.
og hann búinn að brenna sem sagt í þessu húsnæði alveg frá 57 og var inn í gæðin. Þannig að gæðin eru svona, það er alltaf það sami bara, maður og sömu vél og ekkert vesen. Þannig að þetta er mjög góð vél sem hann er að brenna á og mjög sem sagt örugg. Og þið eru hvað að framleiða margar tegundir hér í þessu húsi? Það við erum með sem sagt þrjár flokka eða sem sagt þrjár tegundir. Það Rúbín kaffi og Braga kaffi gamla. Og Gulur Bragi. Gulur Bragi. Hann kemur hérna. Já, já. Nú erum við að líka framleiða Ríó kaffi, Kopri kaffi. Já. Því að kaffirmeslunar sameinuðust árið 2000 Já. Og núna heitir þetta á nýja kaffirmeslan. En það eru ekkert marga kaffibrennslur á Íslandi? Það eru þrjár. Það eru þrjár brennslur? Já. Það er nóg að gera. Það er mikið samkeppni og skemmtileg. Já. Ég þakka kærlega fyrir spjallið. Það eru, takk fyrir. Eba, við erum í einu af elsta húsi bæjarins. Já, Gránufélags húsunum, þetta var kallað. Húsunum, þetta var nú byggt sko í nokkur hlut. Já, þetta var þrjú tímabil. Já. En elsti hluturinn er reyndar sko aðeins fjær okkur hérna. Já. En var erfitt að breyta þessu eins og í það sem þið vildu hafa? Nei, í raun. Þið tókuð húsið nánast alveg í gegn. Jú, algjörlega sko. En það var samt sem áður þannig að það voru engir milliveggir eða eitthvað svoleið sem þurfti að taka. Auðvitað þurfti að setja nokkra veggi upp. Já. Og hérna, en sko, það var í raun og veru ekki, við getum svo sem litlu breytt varandi skipulagi á húsinu. Já, það er bara, það er friðað. Það er friðað, já. Og utan hús sko. Og hérna, og svona, það var bara einhvern veginn við náðum, eða okkur finnst það allavegna og ásendlegi velding, að ná þannig stemmingu einhvern veginn, það er eins og þetta hafa alltaf verið svona. Já. Og fólk er oft mjög hissa þegar það veit að það sé búið að taka húsið allt í gegn. Já. Og það er eiginlega, ef maður sletta sko, beautyð við þetta sko. Það eru svona viðar innréttingarnar sem að tóna við gömlu bitana og þetta er, það er rétt hjá, það er bara eins og þetta hafi alltaf verið svona. Já, það er það og það er eiginlega sko, kannski kúnstinn sko, að ná því. Við horfum hérna út á pollinn, með pítsuna pollinn fyrir framan okkur. Akkurat, má ekki bjóða þér að Það er hérna parmaskinkan og rukkólaðið og eldböku pítsa. Já, og parmesanosturinn. Og parmesan. Ég get ekki beðið mikið Nei, hengur. Nei, bara gera svo vel. Og er ekki bara, sko, er ekki alltaf puttarnir? Það má með pítsu, sko, og svo sem hvað sem er, það er ekki það. En kannski samt má segja að þetta sé eina pítsan sem stundum er erfitt að borða með puttunum. Það er svona... Það er parmaskinka, sko, það stundum aðeins að ná henni í sundur. En þetta er svakalega gildið. Það líst þér ekki vel á hana. Ryan hefur bakað hennar rétt og flott. Mjög flott. Það er gott. Ég segi það meira að þessi er orðin mínum uppáhald. Ég er búin að smitta það. Maður byrjaði gamla dag, sko, þá heldur þetta bara skinka ostur og sveppir eða. Já, já. Og svo var nú ananas tímabilið, sko. Já, hét örugglega eitthvað Milano eða eitthvað já. Svona. Hawaii. Hawaii, einmitt. Það var alltaf með matta með hérna ananas. Já. En nú er þetta, en eftir sem maður eldist, þá vill maður fá þessa flottu hráskingu og salat. Já, þetta er mín uppáhalds, algjörlega. En hver er vinsælsta pítsa? Herðu, það er náttúrulega alltaf einhvern veginn skinka pepperoni og sveppir. Já, pepperoni. Og hérna, við erum ekki með þannig pítsu akkurat á seðlinu, þetta getur alltaf valið þína eigin pítsu. Já. Og pepperoni er langvinsælsta áleggið á pítsu. Það er bara... Og við erum náttúrulega hérna spes á Norðurlandi, eða akkur er allavega, við viljum þetta litla pepperoni. Já, það er einmitt sko, það er ekki sama... Pepperoni og pepperoni? Nei, það er sko ekki að sama. Hvort eru þínir? Eru þið með þetta litla, mjóa eða er það ekki alvöru? Jú, að akureyringar mati, þá er það þannig. Já. Og hérna, við erum með sérst þetta litla, hérna fingurnar frá norðlenska. Og hérna,
og við erum líka með frá kjarnafæði þetta venjulega pepperoni en það einhvern veginn þannig að þetta litlega miklu vinsælla. Já. Þannig að ég var að leika mér aðeins heim í eldhúsi og mér langaði nú, ég hef reynt að vera svona að fara aðeins öðruvísi út úr þægindarammanum varandi þessi þem okkar og ég henti í ítalskar fiskibólur. Já. En við skulum kíkka lítið á það. Já. Spennandi. Í dag langaði mig að henda í fiskibólur. Það nú svo sem ekki flókið verk ef við eigum allt sem til þarf. Ég með 300 grömm af kóla en að sjálfsögðu má nota hvaða fisk sem og ég búinn að roðhreinsa og beinhreinsa. Ég sker hann í bita, allt í matvinnsluvélina. Eitt egg. Smá brauðrasp. Brauðraspin minn. Smá rjómaost. Það mýkir bólurnar okkar svolítið og það eitthvað sem að ég prufaði daginn að gera 3/8 engan rjóma. Auðvitað snar virkaði það. Smá pipar. Vela pipar. Salt. Og eitt uppáhalds. Það kapers. En hann gefur þessa seltu og ég læt smávegis af leginum fylgja með sem svona etik lögur. Frábært bragð og kýlir aðeins upp salta. Farsið okkar klárt. Ég ekkert að hakka það neitt mjög mikið. Ég vil hafa það örlítið gróft og við sjáum það bara hvernig við viljum hafa það. Þegar við byrjum að steikja á eftir, þá finnst mér gott að setja smá olíu í skál og eina skeið. Og þegar við byrjum að taka farsið og setja á pönnuna, fá okkur smá olíu á skeiðina og þá festist farsið síður við. Gott. En Halli, við erum náttúrulega reyndir að drekka hérna bjór með ítalskri pítsu af því að þetta svona mín uppáhaldspítsa, sko. Já. Að þá verð ég að segja, þú veist, mér þykir betra að fá mér ítalskt rauðvín með pítsunni, sko. Já, já, já. En að því að það aðventan og jólabjórinn kominn á markaðinn, þá yrðu við að sjálfsögðu fá eitt svona með. Ég sko segi það að nú verða búinn með sko næst heila pítsu. Að athuga hvort ég kom ekki einni sneið í viðbót sko. Þú ræður. Bara lengja þessi beltinu. En hefna ég ætla að segja kærlega takk. Já, bara takk sem leiðis. Verða góður. Að taka á móti okkur og bjóða okkur upp á pítsu. Já, bara mín var ánægð en fá okkur heimsókn. Vona upplifun þín hafi verið góð. En á eftir ég var nefnilega stefnumót við Ella vin minn. Já. Og hann ætlar að kenna okkur aðeins muninn á öllum þessum ítölsku, hvað heita, espresso, macchiato, cappuccino. Þannig að það verður gott að jafna belginn. Já, það líka bara eiginlega nauðsynlegt eftir góða máltíð. Já. Fá sér eitt góðan kaffi. En takk hérlega fyrir að taka já, takk sem leiðis. Herðu, eftir pítsuna verðum við náttúrulega að fá okkur góðan kaffi og ég hitti svona hann helsta kaffisnilling sem ég þekki Erlingur, vinur minn. Þú ætlar að kenna mér allt þessa ítölsku kaffidrykki sem allir að tala Þetta skólast nú öllítið til í hérna gullfiska minninu mínu munurinn á espresso, cappuccino, latte, ekki eitt sem heitir macchiato. Og öllum þessum
þessum fínu kaffidrykkjum. Hver er munurinn á þessu? Munurinn ekki mikill. Þetta eiginlega allt saman sami drykkurinn í grunninn. Espresso. Já. Við erum kannski búin að eyðileggja svolítið ítalska espresso menningu. Með því að fylla þetta alltaf mjólk og sykri og alls konar gúmilaði. Já. Það ekki gert mikið á Ítalíu. Nei. Ítalsk kaffi menning er eiginlega bara espresso að langmestu leiti. Já. Og kannski macchiato og það espresso með smá fróðu. En svona helsti drykkurinn sem að fara á kaffi og sem kannski núna latte og cappuccino. Hvað ætlar að, ef mér langar í góðan kaffi, nú er ég svolítið sattur eftir ítalsku flatbökuna. Hvað hefur að brugga okkur? Ég myndi bara fá mér eitt góðan cappuccino. Eða yfir kannski að brugga nokkra og til okkur? Mér líst vel á það. Prófum það nokkra. Já. Ellingur, orðið kaffi hlaðborð öðlaust nýja merkingu þegar maður kominn með þessa flóru á borðið. Já, hér eru kominn með svona það allra algengasta, en samt eiginlega alltaf sama. Við erum með þennan gullfallega cappuccino. Já. Og hann er einfaldur expresso. Fylltur upp með fróðu og heitri mjólk. Já. Þetta er þessi minnsti? Þetta er rauninni bara espresso. Þetta er rauninni það sem þetta byggist allt á. Grunnurinn? Grunnurinn er hér. Og hér ertu komið með eiginlega bara smáfróðu. Og þetta heitir macchiato. Já. Svo ertu komið með cappuccino sem er bara svona með fróðu og heitir mjólk. Já. Og hérna ertu komið með latte sem er bara nákvæmlega sama nema bara meiri mjólk. Þetta er mjólk með smá kaffi? Mjólk með smá kaffi. En ef við ætlum nú að fara að gera svona fínt kaffi heima, hvað getum við að gert allt þetta svona í venjulegum aðstæðum? Já, þú getur gert þetta allt saman. Það er náttúrulega konar svo margar góða vélar á markað núna fyrir heimili, til dæmis eins og þessi hérna. Já, gull falleg. Þetta er falleg vél og falleg á borði. Svona þetta ítalska vespu lukk, þetta minnir mann á gamlu vespuna. Þetta er ítalska hönnun frá Illy. Já. Þetta rauninni gerir basicið sem er espressoinn. Og þú færð þannig í mörgum útfærslum. Mikið brendan, lítið brendan og allt eftir því. Já. Svo er flóunastútur á endanum sem að og þú getur flóa mjölkina í. Það er svolítið sem að er bara pínu æfing. Já. Á maður að sjóðan alveg, kraft sjóðana? Nei, alls ekki. Hvað á maður að fara hátt? Ekki svona í kannski 60 gráður, hvað fyrir þess. Já. Maður á að geta kannski, ef maður á svona fína stálkönnu eins og vitingastöðunum, að maður kannski geta haldið... Það er tryggis í nota, sko. Svo lengi þú heldur undir og brennir þið ekki, já. Þá er hún klár. Það var þetta í góðum málum. Já. Ef þú ferð yfir það, já. Þá er hún bara flöt og soðin mjólk, bara í svo í poti. Já. Þannig að... Þá færðu aldrei þessa fallegu fróðu sem að við erum að sjá svona hérna. Þykka og góða fróðu. Þetta er nammið sem að sleikir úr með skeiðinu og eftir. Já. Elli, takk kærlega fyrir að leiða okkur í öflítinn sannleika þessa ítölsku kaffidrykki sem að eru nú þvílíka tískubóla. Nú eru allir konu með þetta í götumál. Já. Maður mætir valla orðið manni á götunum að hann sé með kaffi í frauðbolla. Laga þenni eftir kúmstarinnar reglum á næsta kaffihúsi. Við þökkum fyrir mat og menningu í kvöld, en við minnum ykkur á að það er hægt að skoða allar uppskriftir úr þáttunum á n4.is og skoða alla þættina þegar ykkur hentar. Verið bless. Situazioni, quei momenti fra di noi, i distacchi e... Þú færð allt fyrir jólin í Netto. Netto, í jólaskapi.
Er þetta það sem þið kalla popplist? Friðurinn úti, almáttugur. Það býr til expressó. Þetta er meistaraverk. Við skulum ekki vera dæmi um það fyrir en ég búin að prófa. Burt með hendurnar! Hann er minn! Það bragðast eins vel og það lítur út. Nescafé Dolce Gusto.